hefyd. Ddim o Jiff, de? Ddim o Jeff. Un mae hwnna'n rwyd. 2, fi lot gweithgarwr na Jeff. A 3, mae'n chatty lot gweithfeg. So ti'n mynd i mewn? Diolch. Gormod o bwtwnau yma. Mae lot o gormod o bwtwnau yma. And you literally look scared for your life. Ti wedi dod nôl gyda'r Llewod, ond wedi newid ti fel person, fel chwaraewr, wrth ti fynd nôl mewn I garfan Cymru nawr, sy'n hwnna'n gweithio? Ie, twyd, mae wedi bod yn profiad gret mas a twyd, o'n i wedi dwlu a twyd, i dysgu loads, especially wrth o fel y chwaraewyr eraill a'r hyfforddwyr eraill hefyd. Ond, twyd, os gobeithio, dwi'n gymaint newid fel person yma. So, Don't take it to the disco. Doi olwy yma. Mae'n siŵr bod fi'n gyd I cyd I. Maen nhw'n good, Gweithio nhw'n gweithio helo. Bydde I test o'r wrthos diwethaf, mae'n tro cyntaf. O be? But I wastad I wisio glasses eriod. Ac a bydde I test wrthos diwethaf, mae'n tro cyntaf eriod. A mae'n mynd Beth yw oed o fe? 79. I love that so much. A mae'n mynd mewn I Iwan Baggins, ti'n meddwl stalls sy'n gyda about 50 glasses. Mae'n mynd lan. I don't know, right? Mae'n pigo'r glasses, a wedyn wrth mae'n lli gweld mas o'r glasses, mae'n fel reit ar un sy'n eisiau. Oh my god, mae'n aml ffynnu. Gyfynnes I fel sy'r arthritis, dwi'n dweud, yeah, good 2020 vision. A fi'n pigo'r glasses ar wrth asa. Fi'n say, right, okay. So beth yw gobeithio'n chi ar gyfer y gêm a Hydref? Twyd, byddai'n gred I gallu cael buddugoliaeth yn y Hydref, twyd, dwi'n gweud, twyd, pob tro ti'n mynd mas ar y ca a ti'n mynd mas I wario, ti'n moyn ennill, ti'n moyn wario I ennill, ond bydd yn hefyd yn gred I gallu gweld swn ni'n wario fel tîm o dan o Steve a o dan o hyfforddwyr eraill a twyd, cael stamp un ni. Twyd, nid bydd mynd I bod yn perffaith ar y dechrau, ond twyd, un beth amdano'r boes, twyd, ni wastad roi 100% mynd I popeth, so mae cyfle yna I trial. Twyd, neud hwnna, tra bod ni'n dysgu pethau newydd, ond hefyd cael stamp yn un mewn i'r gêm a jyst cadw ymlaen, datblygu cadw ymlaen gwella fel carfan, fel tîm a dechrau gweld popeth ni'n dysgu a mynd mas ar y ca a fformo fel. Good, so beth yw'r plan dyn nawr? Peidio shed, Frynamman ar. Mae'n tywydd yn nice. Siwr I fi wedi drifo gyda llaw? Yn dda. Diolch. Ond am yr un cornel. A cwpl o break. Sa'n gallu break fewn y car? Wel, Jac, mae'n lyflu siarad o ti. Llongyfarchiadau ar daeth amazing gyda'r Llewod. A pob lwc gyda'r gweilch a gyda Cymru eleni. A ni'n edrych mlaen I weld ti'n gêm yr Hydref. Diolch yn fawr iawn. Yn gobeithio am tywydd fel un fyd. Mae'n I brifan, good drwy? Very good. Fi cyrraedd yma. Diolch. Oed, just about ti wedi cyrraedd yma. Na, cyrraedd yn saff. Diolch yn fawr. Gwerthfawrogi, diolch yn fawr.